See the way wey Nigerians just take dey talk about this new president wey dey Senegal. You know, a very young guy, very young. If that guy too old, I go put that guy for mid 30, mid 30s or late 30s. Na that guy go dey young president. And this video dey Instagram wey just dey circulate now, wey Tinubu take go visit this new president of Senegal, the country Senegal. Now Nigerians don dey comment section, dem don dey cry, yeah, yeah, as usual. You know, dem dey talk about Tinubu being an, you know, old man and a president, and he come go visit young boy for Senegal wey be president. Such can also happen in Nigeria. Irọ́. At the moment, such cannot happen in Nigeria. Nigeria never get that youth, that young, vibrant man wey go fit handle position. E never dey. At the moment, the youth wey Nigeria get na social media youth. Na youth wey sabi bully little kids. Na youth wey sabi do content. Na Nigeria get at the moment. Say Nigeria don get that vibrant young person wey no dey corrupt, wey know how to think and make, you know, good decisions. E never dey. Nigeria never get that kind person. So the fact say Senegal fit produce such a young guy wey go fit carry, you know, the workload of the country upon his shoulder, no mean say Nigeria can also do it. No. See small things wey dey happen. See the kind decisions wey Nigerians dey make. Yeah. Na small matter na dem take dey know people or person wey go fit handle big matter. All these small small decisions wey dey come up, wey you see Nigerians, they don't even know what to do. Nigerians wey never even fit differentiate being an activist and being a bully, na dem wan go come out. So, like I said, the youth of Nigeria at the moment, maybe in the future we will come get them. Say at the moment, no, dem no dey. The ones wey dey, dem no even dey Nigeria, and they are not interested in power. Dem dey Yankee. Dem dey push their life, dey go for Yankee. Say Nigerian youths living in Nigeria, e dey wey go fit handle political power, take huge responsibility of a whole country, sit down for that position wey go dey make decisions. No, e never dey o, Nigerians. Make una remove una eye for where una never reach. See as una just dey make noise for social media, so e good, continue. As bad as e be say all these leaders say dem no dey try, trust me, all these old ancestors leaders wey we get, they are better than the youth wey some of you dey talk say allow a youth to be there. No, no, no. Nigeria never raise that kind youth wey go fit handle the position of a president. E never dey. E no dey. Say that Nigerian person, e dey base, e dey live for here. E no dey. E never dey. Nigerians wey never know how to make decision, wey you just bring small matter come, you expect them to, you know, make proper decision on the situation, dem go just fall your hands. Matter go dey go right, Nigerians decision go dey go left. So that thing wey dey una eye, una never fit stand una sef. Una continue to dey give us skits, give us skits, give us social media content. If una see any pikin come out wey no resemble im mama or e no resemble im papa, come and talk about it. That's the kind of youth Nigeria have at the moment, to be honest. So because the country Senegal produce a vibrant youth, well-thinking youth as a president, no mean say why Tinubu should be ashamed. No, Nigerians, your Naija youth should be ashamed of themselves. Una no reach. Tinubu should not be ashamed. No. Because that position wey dey una eye, una never put una self together to fit handle am. Because I see comments. Tinubu should be ashamed. That's his grandson. No see. Naija youth that cannot come together, reason one way. Imagine a youth wey be say something go come up like this, 50 go dey this side, 50 go dey the other side. They can't come together and say, "This is the way, this is the right thing to do." No. Nigerians go just see the wrong thing, they go just dey support am. Tell me, una tell me one person. Mention a name of a Nigerian youth wey una feel say suppose to dey there. Tell me. Wey get good record, una tell me. So, big up to the young president of Senegal. Big up, big up, big up. When youth come together, when youth wey sense dey their head come together, they will definitely achieve. Una no dey wonder why minority is always winning at the end of the day. Una never reason am. Una never reason why minority dey always win at the end of the day. Because the majority, coconut head na una get. Coconut head na una get. That's why majority never win the day. Election go come like this, result go come out, una go dey say, "How, how, how?" Which one be how, how? Matter dey ground. Wey suppose to be 90% over 10. Matter come come out. You come see 50% is going to the wrong way and 50 is going to the right way. How you come think say una go take carry the day? No be small thing. The wrong side go just do to just, you know, get in position. Or Nigerian youth wey you just give food wey go settle him and him family, go sell the rest. Are those the youth that you are expecting to come and rule? God forbid. Una just allow this, the likes of them. Tinubu, Tinubu, if you finish your reign after 8 years, if you like, put extra 2 years, take join your own. When you finish, abeg look for person wey you senior, wey you give, because if we say all these old leaders, they are corrupt, they don't think properly, they don't know what to do. Omo, the youth, they are the worst at the moment. Naija youth are the worst. Make una no dare give them such privilege, no dare give them such power. They will mess it up. Youth wey no know say it is wrong for a non-family member to be demanding for a DNA test. Now una wan go do president, Ogun dey kpai all of una there. 90% of Nigerians at the moment, they are calling on a woman they are not related to, to bring DNA test to them. Now those youths, now una say make come be una president. So make una no even reason am. Say that guy na president there, una come dey look una sef because una no reach. Una no reach the shoe wey dey that guy leg when it comes to, you know, handling position. And Nigerian youths, are they prepared for such position? No. Skit making, good o, 100%. Content making, good o. Dragging people on social media, good o. Being a bully, good o. Oppressing people, they are very good, pass mark. But please, leadership, zero. Zero. So make una remove eye for where una morale never reach. Remove eye for where una sense never reach. Remove eye where una decision making never reach. I never reach. Ah, yeah, yeah. Tinubu went to go and visit his grandson. A Nigeria youth can also, just stop that nonsense. Nigerian youths are not ready yet. Let these old ancestors please continue to lead. Tinubu, when you are leaving, look for person wey use 20 years senior you. Give that position to am. Until Naija youth put their senses together. Until then, distance now una go dey look that position wey dey una eye, una feel say we are more capable. Please keep giving us content on social media. That's what you guys are good at. Give us more skits, more content. Bring more dragging. Bully more children. That's your thumbs up.